Kardom, neli FR Karbi. Aphrangsi abangke nangtum kadokave aphan kardom pajirlo. Pini alam arjan along abangke neli inut animsopi kesung kephovek alam si neli nangtum aphan nangthanji. Lasi atomo ke lason helo, kehema pu arloso inut dolo. Alangli abangke middle class family arloso. Lasi alangli hem dukhoi, lapen apo abangke company along security a-job si klembom anchot. Hema pu ajirpo inut do, alanglitum jirpo jirpi chimepik an. Lasi Hema abangke alangliphan aning dokrelo pijo pijo pen. Lasi hula Hema ajirpo abangke alangliphan mate la Hema aphan hedi aning kedokji alam abangke mathathe. Tebonta hula Hema abangke amethang a-boyfriend mate amethang apinan pu hula jirpi jirpo kedo ese tame hedi chekam-etlo. Laso apinso ke aphan ke ne si dolongvekpo lapen laso apinso aphan ke ne cho-arju seta nephan nang-envekpo ba nephan nang-accept vekpo pusi kaike sitame aning chepatheklo. Arnisi arni abangke hula ajirpo aphan chekorlo, alangli best friends aphan hedi chekorlo. Anke park along hanglo, alangliphan propose po. Kepha ateng hula ajirpo abang vanglo, ama abangke, isi abangke aning karong alam si nangthanpo pulo. Lasi ajirpo abang ta chininedetlo kopi alam si nangkethanji ma pulo. Lasi Hema abang alangli aning cheparong abang si hedi thanlo, neke pregnant lo. So this part is saddest part. Hula ajirpo aphan chethanlo neke pregnant lo. Lasi nang nephan nang-enji ma. Athe lake nang oso, nang pen oso pu jalo. Lasi Hema ajirpo abangke manghuhak koson jalo. Main atomo abangke ningve si Hema pen ajirpo best friends lo mate jirpo jirpi chime-o jalo mate, lasi latum banghini hedi party dun rapetlo aningve. Amatsi halaso a-party aningve along hedi latum okvi kechepho akam hedi klemdet. Amatsi halaso aningve pen amatsi Hema aphan abangke oso chonghudet. Lasi hulaso oso chonghudet alam abangke hula Hema ajirpo pen okvi kechepho akam keklempon. Lasi laso arloso abangke halaso aningve pen sitame aning chepatheklonglo, mane nephan la-an si nang-treat lo apot, jonghe ta nephan nang-envekpo, kalite nephan aning nangtok si lason keklem dopi, lasi hulaso arloso Hema abangke aning chepatheklong. Sitame hula ke-propose arni abangke, so arni abangke hula ajirpo abangke kopilo mai pu, hu heno ma. Nang pen ne angbong thang a-relationship ave, nang pen ne angbong ke just jirpo jirpi chot. Nang pen ne angbong ke kai si chubu chirap nang pu alam chak ke ave, lapen neke nangchak thekthe. Nang non songson arloso aphan ke neke nang, ne kai dingpi along nangphan nangchak thekthe, athe nang ke middle class a-family, neke higher standard a-family. Lasi nang songson arloso ke nephan ke nang ne kai along nangning pusi pukok halaso apinso abang. Lasi hulaso apinso abangke ahokpet abangke kopilo ma, halaso arni Hema aphan chethan abangke neke sarmar. Lasi hula Hema aphan a-ok avi chepho phiak ako, mate a-ok avi chepho akam klemkle ako abangke Hema apor laso aphan chethanthe. Sarmar lo, seta aphi an abangke chethanthe. Hala pen propose an. Aphi Hema abangke ne inghor tam, alangli abangke oso chonghuloklo, ako amatsi dokok. Lasi laso alam arjan along pen, laso atomo along pen neli isi comparison dam mate laso atomo kevan abangke lalo. Non along ove kachingki atum hedi penang an atum do. Penang an atum kali, dovik an ove chingki atum si jum pulo heletum akhei along ke hedi. Lasi ajahak atum abangke munthi the munlang le po chingkidun chai chai titi. Lasi hula lason ahut abangke hula arloso atum aphan hedi akesung dokok titi. Akesung dokok titi ason son abangke non ason abangke a-ok avi chepho-etpo, aphi abangke lason lason amuk ta ho pupo hedi. Hasta komantu neke sarmar pine, komantu neke a-girlfriend kaprek dokok, kalite komantu neke hemepo lason hedi ketnang do. Lasi monit atum aphan mate lapinso atum aphan, so-arlo atum abangke menmen amat hedi trust dunde nangji. Itip 5 minute angbong, 10 minute angbong nangtum aphan nang-convince pen amat nangtum abang ta kroidunde, lason abangke henlo. Kosonlo matha nangji, matha nangji. Kalite mo hala nanglitum tame hala Hema pu arloso ason hedi lason akesung abang nanglerok tahai. Lasi lahai akesung pen chepajokji aphan abangke ilitum so-arlo atum, nanglitum tame asap o mane kematha abangke hedi akenangsot. Laso alam arjan neli kaselam athe mate a-aim abangke lalo. Ilitum Karbi so-arlo atum along ta hedi lason akesung phorok titi, lason akesung nanglerok titi. Lasi hulason akesung Nanglele aphrang abangke lason akamatha mek mate kachesik mek abangke akenangsot pu ansi neli abangke kachiningri kangtung. Lasi pinso atum aphan menmen ma hedi trust are dunde lapen pinso atum aphan sitame menmen amat ke aning arlo nep thekthe. Lasi halatum kopi abidi pen tong bang nangtum aphan nangkebai pune lake halatum amethang si chechini. Lapen nangtum aphan ko-ansi ne chepa-close ma lapen chepa-close pen nangtum pen chepa-close pen kopi kosonsi ale kelongji ma halatum si chechini. Lasi halatum aning arlo kematha joi alam abangke so-arlo atum abangke chini un-e. Lasi hala so-arlo atum aphan mate la so-arlo atum abang ta ajat akesung chetongte aphrang hedi nangtum kadokave sitame kamatha mek mate kamunthi mek abangke akenangsot. Athe mo sungkrung aphi abangke itum majok aphan ta cherap un-e. To lason hala Hema pu arloso abang ta alangli abangke abidi jut ongsi nang nephan nang enji nang en-e non ne ke laso oso ke pangreng vekji, laso oso aphan ke ne chepathe vekji pusi alangli abangke aning oi ning duk pensi hem damjui. Si lason akesung nanglero apor abangke ili methang si hedi chijinso meme lapen chetherak meme lapen rongso atum abangke mate rongso atum abangke donrap puya atum abangke lahai alam nangchinidundelo abangke iphan si akeheno pu. Lasi lahai hui alam ilitum kachiri nangji abangke kenangsot. Lasi lalo ilitum pirthe dote abangke ilitum hijan angbong si chethan chepere seroi bom nangpo lapen ilitum hijan angbong si ilitum un-an ma, un-an abangke keme ason abangke cheshare nangpo, akeheno ason abangke ilitum ingtonkong nangpo. Un-an pen lasi akeme an ason abangke ilitum lam lun punon, tomo haihui punon, ilitum kachethan abang si akeme lapen pura karju atum sitame hedi akeheno abangke matha thede nangpo. Nangle nangthan bom kali, nangle nangmung bom kali, nangle nepo nepei lapu-an ta kali, lason hedi, lason abangke matha thede nangpo, ilitum keme an abangke itum accept seroi nangpo, athe abangke methang a-life aphan hedi itum chepamesenji aphan abangke an ili khei jan angbong si chethan chepere nangpo lala. Ajat apor sitame hala kanghuji amonit abangke nangcheplang theklo, lasi hala kanghu amonit abang ave aphrang nangtum kadokave tame kachesik nangji abangke kenangsot lalo. Lasi donmarli atum pini alam arjan abangke ponvelo, chetongthu nang mo apor kopek lapen channel along kimi do-an abangke nangtum subscribe tha lapen akeme ason along pulote nangtum like non la-an ba. Chetongthu nang mo apor kopek, pini an abangke. Bye bye.